hkui lehˬ shehˆ naˍ riˍ leh awˇ chi k'oˆ, shehˆ naˍ riˍ leh ngaˇ chi gaˬ. สวัสดีครับ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le, สวัสดีครับ mehˍ le. Shehˆ naˍ riˍ. ครับ สวัสดีครับ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le สวัสดีครับ. Teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ shawˉ pa na meuˇ hk'aw lo suhˍ geuˆ laˇ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ ve saˍ laꞈ lonˉ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve mehˍ le, saˍ laꞈ lonˉ hpu. Yaꞈ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca g'awˬ la ve aˉ nyi htaˇ kaꞈ laˬ mehˍ yoˬ. Nyiˇ nyi law ve le, nyiˇ nyi. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le k'o, le กดไลค์ กดแชร์ te laˇ mehˍ le. Chi mehˍ le, chi awˬ hk'e meuˇ hk'awꞈ ve yoˬ le, meuˇ hk'awꞈ ve. Kaˇ teˇ cawˬ suhˍ maˍ laˇ ceˇ mehˍ, meuˇ hk'awꞈ le suhˍ shawˉ pa na. Mawˬ daꞈ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ mawˬ daꞈ laˇ. Chi mehˍ le. Chi awˬ hk'e meuˇ hk'awꞈ ve mehˍ, meuˇ lonˉ ve suhˍ shawˉ pa na le. Suhˍ maˍ laˇ te leh, bon yehˬ yoˬ laˇ. Bon yehˬ kaꞈ, gaˬ la jaw ngaˬ htaˇ. Oˇ htaˇ gaˬ la ve piˇ chaw ma. สวัสดีครับ le, bon yehˬ chaw cawˬ law mehˍ le. Bon yehˬ, chi ma hk'e ca nyi tawˇ kaꞈ. Chi hk'e awˬ hk'e chaw meuˇ hk'awꞈ loꞈ la ve le. One way maˇ heˆ laˇ chaw paˆ. Paˆ iˉ kaˆ oˇ ve naˬ hk'awꞈ paˆ laˬ ve. Haw loꞈ k'oˍ tcuhˉ kuiˬ. Haw loꞈ k'oˍ suhˍ maˍ laˇ ceˇ mehˍ le, haw loꞈ k'oˍ tcuhˉ kuiˬ. Chaw paˍ geh g'aw ceˇ haw laˬ g'aw chaw kaꞈ poˬ ve yoˬ. K'oꞈ e hpawˇ cawˇ g'a chaw meuˇ g'a mawˇ ceˇ hk'aˉ hk'a gaˬ le. Naˬ hkawˇ g'uiˬ lo paˇ cawˬ ceˇ mehˍ le, oˇ htaˇ teˇ pawˆ ca kuiˇ la k'o maˇ taˇ kuiˇ la k'o daꞈ ma. Chi teˇ g'aˇ hkoˇ teˇ maˇ maˇ mawˬ. Iˉ kaˆ paˇ yaꞈ k'aw cuˇ toˇ leh. Sheh naˬ hkawˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui mawˇ awˬ le, ceˇ hehˉ awˬ pawˍ la ve. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ, ngaˬ hui haw loꞈ k'oˍ tcuhˉ k'oꞈ e k'o mawˇ gaˬ la ve le chi. Kaˇ law k'o le, laꞈ ma peuˬ nyiˉ taˍ laˇ mehˍ. Kaˇ law k'o, kaˇ daꞈ law, mawˬ daꞈ law k'o le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ maˇ shiˍ teˇ hk'aˇ, hk'awꞈ nyi maˍ laˇ chehˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ. Oˇ, chi paˆ teꞈ chehˇ la mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e haw loꞈ k'oˍ tcuhˉ leh mawˇ yaꞈ la ve naˉ, ngaˬ hui ceˇ hehˉ awˬ pawˍ la ve. Chaw tcuhˉ k'oˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ ceˇ mehˍ, tcuhˉ k'oˍ e kaꞈ. Haw loꞈ k'oˍ cuˇ hpfuhˇ ve le, saˍ laꞈ. Awˬ loˍ k'oˍ hpfuhˇ ve cuˇ ve a tcuhˉ taˆ tcuhˉ yaꞈ le. Taˇ ngaˬ teˇ pawˆ guˇ la jaw ve chaw. Kaˇ law k'o awˬ hk'e, kaˇ daꞈ k'o awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ te laˇ mehˍ le. Chi mehˍ mvuhˇ hawˉ yehˬ kuiˬ yaꞈ k'aw cawˬ ve le, mvuhˇ guiˇ kuiˬ cawˬ ve, สวนสาธารณะ te ve yoˬ hui. Chi mehˍ le, shaˍ lonˉ k'oˆ le yoˬ. Haˉ, caˇ laˇ. Teˇ hkui mvuhˇ ca suhˍ nyi ve teˇ hkui k'awꞈ caˇ laˇ. Oˇ, haw loꞈ k'o, eˍ daꞈ tuˬ ve shawˉ chehˇ law le. Iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ k'o le. Yawˇ kaꞈ pawehˇ te ve cawˬ mehˍ teˇ chaw kaꞈ chi teˇ taw piˇ chawˇ miˬ leh. Haw loꞈ k'oˍ hpfuhˇ ceˇ mehˍ, ceˇ mehˍ le ngaˬ hui. Mvuhˇ htaiˇ yaꞈ la ve, taˆ yaꞈ kaꞈ tcuhˉ hpehꞈ law mehˍ le. Eˬ, lonˉ k'o daꞈ jaˇ le. Chi hkui nawˬ hui nyi chehˇ ve chi awˬ tcuhˉ tcuhˉ e mehˍ le. สิบสองปันนา ve le, สิบสองปันนา ve meuˇ. Daꞈ teˇ k'o daꞈ kehˬ mehˍ le ngaˬ hui. Nyi k'o le, kehˬ cawˬ mehˍ le chi. Chi meuˇ lonˉ hk'aw ve yoˬ. Oˇ, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ ไฟฟ้า teˇ yehˇ lawˬ mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ teˇ hpaˍ k'o ไฟฟ้า. Chi hk'e naˍ hkawˉ g'uiˬ chaw na teˇ taw ve le, ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ สิบสองปันนา teˇ taw ve mehˍ. Iˉ kaˆ teˇ k'awꞈ nawˉ e kehˬ cawˬ le. A tcuhˉ yaw laˬ law chi teˇ hkui gu yaˇ hpehꞈ leh, chi iˉ kaˆ chi naˍ hkawˉ g'uiˬ chi hk'awꞈ teˇ taw yaꞈ la ve le sheˍ laˇ. Mawˬ ko le a law. Oˇ, g'uiˇ jaˇ law mehˍ, laiˉ mvuhˇ miˬ law le. Laˇ huˍ kaꞈ le. Oˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chehˇ kuiˬ k'ai gaˇ k'o, iˉ kaˆ chi hk'a shuˍ taˆ e hk'a leh taˆ e k'o gaˬ e lo le hk'e k'o. Chi ve le chi, awˬ guiˇ kuiˬ te a ve yoˬ le hui. Taˇ hkuiˇ k'o, chaw maˇ oˇ htaˇ k'o. Oˇ, chi nyi mehˍ le. Mvuhˇ awˬ ma g'awˆ chehˇ leh naˉ shiˍ. Oˇ, chi nyi sawˉ chehˇ law le yawˇ hui. Haw loꞈ k'oˍ hkehˍ daꞈ tuˬ ve, eˍ daꞈ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Sawˉ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ k'o hk'e teˇ hkui teˇ moˍ teˇ moˍ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ ve naˉ. Nyi le iˉ kaˆ teˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. Iˉ kaˆ kaꞈ nawˉ e. Oˇ paˇ teˇ maˬ le. Oˇ yehˬ lonˉ jaˇ neˬ oˇ ve a. Hpe shaˍ hpaw lonˉ cawˇ ve. Hk'a k'oˆ leh awˬ hk'e, haw tiˉ k'o haw law mehˍ le. Chi haw loꞈ k'oˍ lonˉ hui Sapporo chi teˇ hkeh chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ gaˬ ve le. Htaiˇ miˬ gaˬ ve teˇ maˬ cawˇ teˇ hkeh le. A tcuhˉ deˇ le deˇ le k'ai law, kanˇ saˍ maˇ keu a leh. Aꞈ sheh viˇ liˇ viˇ k'ai law hk'aˬ hk'e te leh naˍ. Moˇ nyi leh nyiˇ moˍ. Haw loꞈ k'oˍ eˍ daꞈ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Haw a law mehˍ le, haw a law chaw hpawˇ kaꞈ. 12 pa na mehˍ, 12 pa na k'oˆ kuiˬ chehˇ a ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ kaꞈ nu kaꞈ mawˬ piˇ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. Maˇ g'a te sheˍ k'o กดไลค์ กดแชร์ g'a ciˉ g'a te laˇ. A mawˬ ha daꞈ daꞈ ve teˇ g'uiˬ cawˬ k'o, awˬ yanˇ awˬ yanˇ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ ve le nawˬ hui aꞈ. Shawˆ k'o pawehˇ te cawˬ ceˇ mehˍ ceˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, shawˆ k'o pawehˇ te cawˬ e. Hk'e te leh pawehˇ te cawˬ maˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ ha naiˇ naiˇ te maˍ g'a kuiˬ k'o te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ leh awˬ ha naiˇ naiˇ te maˍ maˇ g'a law k'o video htawnˍ leh keu maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Haw loꞈ k'oˍ shawˉ chehˇ law le chi kuiˬ. Cawˬ nyi le. Haw loꞈ k'oˍ e daꞈ tuˬ ve shawˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. YouTube paˇ mawˬ daꞈ chehˇ leh naˍ, YouTube paˇ mawˬ chehˇ leh naˍ. Chi awˬ hk'e naˍ hkawˉ g'uiˬ mehˍ le, naˍ hkawˉ g'uiˬ awˬ na teˇ taw ve. Nuˇ hpawˇ kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le, nuˇ hpawˇ. G'aˇ hteꞈ shawˉ chehˇ law mehˍ le, chi teˇ hkui awˬ moˍ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ. Nuˇ awˬ na nyi le. Kaꞈ ngaˬ hui chehˇ a ve iˉ kaˆ pfuhˍ paˇ awˬ leh a ciˉ teˇ k'o gwaˬ le. A loˇ yaꞈ nyi รถไฟ law ciˇ ve law ciˇ maˇ taˍ mehˍ le. Teˇ naˍ riˍ hk'e g'a law ve nyi. Yaꞈ hk'aˇ รถไฟ tcuhˉ taˆ la k'o chi teˇ hkui tiˉ law k'o teˇ naˍ riˍ teˇ g'a tcuh law le. Mawˇ haˍ k'oˆ ve yawˇ hui aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ mawˇ haˍ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ te chaw na taˆ la ve. Oˇ, ngaˇ tawˍ caˇ ve kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ hk'aw hk'oˆ kaꞈ le. Chi hk'e ngaˬ chaw iˉ kaˆ lawˬ paˇ yaꞈ la chehˇ mehˍ le. Cawˇ paˇ k'awꞈ teˇ moˍ, cawˇ teˇ moˍ k'o hk'e yaꞈ la chehˇ ve le. Oˇ, te le iˉ kaˆ, aˉ puiˉ shiˍ daꞈ jaˇ law, aˉ puiˉ shiˍ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ shawˉ k'o iˉ kaˆ taˆ ve le, yawˇ iˉ kaˆ taw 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 ve aꞈ. Mvuhˇ iˉ kaˆ taw leh haw loꞈ k'oˍ yaꞈ htaˇ k'o, hk'e ve aꞈ. Nuˇ paˇ kaꞈ teˇ moˍ nyi le, g'aˇ hteꞈ shawˉ chehˇ ve law. G'aˇ taw chehˇ ve. Oˇ, cawˇ paˇ yehˬ cawˬ ve cawˇ ve, haw loꞈ k'oˍ hui shaˍ hpawˇ lonˉ le cawˇ ve chi a. Mawˇ awˬ ciˇ hkawˇ hk'a geh gaˬ ve ceˇ mehˍ le, haw loꞈ k'oˍ cawˇ teˇ hkeh. Hui shaˍ hpawˇ lonˉ. Cawˇ paˇ kaꞈ teˇ moˍ. Chi yawˇ hui shawˉ chehˇ ve law mehˍ le. Ceuˬ le. Iˉ kaˆ mawˬ chehˇ naˍ, kaˇ chehˇ leh naˍ le. Kaˇ chehˇ k'o กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ. Oˇ taˆ maˇ gaˬ ceˇ mvuhˇ nyi le. Nawˬ ve a lo a ve miˬ lo iˍ daꞈ te shawˉ te chehˇ taˉ k'o, co paˇ kaꞈ chawˬ laˬ leh, chehˇ kaꞈ chawˬ laˬ leh oˇ, nawˬ hk'a geh taˆ nyi te chehˇ leh naˍ, co paˇ kaꞈ teˇ moˍ, mvuhˇ hawˉ kaꞈ chehˇ a le mvuhˇ nyi. Oˇ, Mawˇ hawˇ ve le. Suh piˇ chawˇ mehˍ le, piˇ chawˇ. Suh 50 g'aˇ ve neˇ, 50 fiˍ hpaˍ ve neˇ. 30 g'aˇ, 50 g'aˇ cawˬ ve, 100 g'aˇ cawˬ ve. Awˬ nu teˇ moˍ yaꞈ la maˇ jaˇ maˇ te la naˉ sheˍ. Co paˇ nyi. Oˇ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ taˍ ve law. Oˇ, haw loꞈ k'oˍ hkehˍ daꞈ tuˬ ve taˆ laˬ chehˇ law mehˍ. Oˇ, paˇ kaꞈ teˇ moˍ le. Biˇ ceˇ k'o mvuhˇ hawˇ ve, chi mvuhˇ shawˉ k'o yawˇ iˉ kaˆ tawˍ chehˇ leh saˍ laˍ yuˬ laˇ. Iˉ kaˆ tawˍ chehˇ leh mvuhˇ shawˉ k'o, k'o yaꞈ mvuhˇ tawˍ laˇ k'o chaw taˆ la naˉ iˉ kaˆ. Yawˇ iˉ kaˆ hk'a maˇ caweh leh, iˉ kaˆ chi naˉ kuiˬ loꞈ e leh, taˆ la maˇ gaˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la chehˇ lo le, oˇ paˉ teˇ hk'aˇ. Piˇ chawˇ teˇ moˍ law mehˍ le, piˇ chawˇ. Mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ moˍ beˆ shawˍ paˍ ve, yaꞈ k'aw k'ai cawˇ maˇ cawˇ ve. Hk'a shuˍ yoˬ. Nyi le, haw loꞈ k'oˍ lonˉ, paˇ teˇ hkeh taˆ la chehˇ. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ kaꞈ cawˬ ve chi hk'e le, chi hk'e htaˇ k'o g'aˇ hteꞈ shawˉ te yoˬ kaꞈ. Shawˉ iˉ kaˆ poˬ paˇ teˇ k'o hkehˍ daꞈ ve. Chi awˬ hk'e, coˬ lonˉ, kaˇ ciˇ laˬ k'o paˇ te laˬ maw saˍ laˍ. K'o yaꞈ oˇ paˇ te laˬ oˇ htaˇ. Piˇ chawˇ, ciˇ hoꞈ k'o ciˇ hoꞈ shawˍ chehˇ a yoˬ. Te a ve yoˬ chi. Chaw paˆ k'o maˇ naˉ ve, nyi mawˬ ve. Oˇ, taˇ la vaˇ gaˬ piˇ la oˇ nyi le. Hk'aw nawˉ paˆ k'awꞈ yaꞈ e poˬ. A lo teˇ maˬ jaˇ ve le, ceˇ nyi teˇ pawˆ gaˬ la ve. Saˍ laˍ shawˉ k'o a maˇ maˇ cawˬ ve leh naˍ. Ngaˬ hui teˇ maˬ law ve, lawˬ teˇ caꞈ ve maˇ g'a caˇ taˍ lo ve. 50 hk'awꞈ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. 100 g'aˇ hk'e cawˬ ve. k'awꞈ te le. G'aˇ hteꞈ shawˉ chehˇ mehˍ le sheˍ yawˇ hui. จังหวัด te ve k'o yawˇ จังหวัด feuꞈ ve. Mawˇ jeˬ leh mawˇ teˇ moˍ k'o hk'e k'awꞈ yuˬ keu chehˇ. Mawˇ teˇ moˍ k'o k'awꞈ tsuhˇ keu chehˇ ve law. Oˇ, mawˇ teˇ moˍ le. OK mehˍ, a mvuhˬ neꞈ peuˬ sheˍ laˇ le. Awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le loꞈ la leh, g'aꞈ nyi laˇ chehˇ ve, a mvuhˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ htaiˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le nawˬ hui. Awˬ tcuhˉ cehˇ htaiˍ maˍ maˇ g'a k'o hk'e, video teˇ keu maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Saˍ ma na hkaˇ bon kaꞈ video htawnˍ htawnˍ leh keu maˍ laˇ chehˇ ve le. Mehˍ le, yaꞈ la awˬ lawn mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ, ce mehˍ le. Chaw บรรยากาศสดๆ ve mehˍ le, เกือบ 12,000 na ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ ve. K'o, chi teˇ taw hk'e chi hk'e ceh tiˉ sheˍ mehˍ le, a mvuhˬ internet peuˬ k'o maˇ k'awꞈ te maˍ laˇ la le. OK, awˬ bon jaˇ mehˍ le, hk'e te yoˬ.